so gotta be good. Like you know you should. Yeah, tell you want to taste it. Don't you look good, make it so again. Feel it showing on your skin. You know, baby, and go on, be. So, hello guys! Paano nga ba maglagay ng background photo sa inyong Facebook, Messenger at iba pang apps? So, ganito lang po yan. Punta po kayo sa Play Store nyo and then install nyo po yung Designer Tools. Ayan po yung logo nya. And then, install nyo na po siya. So, 1 million na po guys ang gumagamit. 1 million plus. Very legit po siya. So, yan. Installing. Ayan. Pagkatapos nun, open na po natin siya. And then, piliin niyo po guys yung Mockup Overlay. Mockup Overlay. And then, i-on niyo po siya. Ayan, ayan. On niyo po siya. Ayan, and then, allow permission po. On niyo rin po yung allow permission. And then, balik po tayo ulit doon. And then, piliin niyo po guys yung portrait. Ayan, portrait po. So, click nyo yan, and then, piliin nyo na po yung picture or photo na ilalagay nyo. Mas maganda guys kung full screen yung picture nya. Para full screen talaga niya. So, ayan guys, tingnan nyo. Hindi siya full screen. Mas maganda guys kung full screen yung photo. And then, i-adjust nyo na po yung opacity nya. So, kayo pong bahala kung gaano kataas yung opacity nya. Ayan, so kung okay na, punta na tayo sa apps ni Facebook. Apps ni Facebook. So, kung titignan nyo guys, meron na siya. May background na siya. So, ayan na. Kalagay nyo yung photo nyo sa Facebook nyo. Ayan. Maganda talaga guys kung full screen yung photo. And then, punta naman tayo kay TikTok. Ayan, meron din siya. Nalagyan din siya. Diba? Napakadali lang nang gawin guys. I-install nyo lang yung Designer Tools. And then, punta naman tayo kay YouTube. Meron din sa YouTube guys, nalagyan din siya. Halos lahat yata guys ng apps meron eh, nalalagyan siya. So, pinapakita ko lang sa inyo. Ayan. And then, kay Messenger. Ayan, meron din siya. Nalagyan na rin siya. Diba? Ang galing. So, ayan guys. Punta rin tayo kay gallery. Ayan. Meron din siya. So, ayan guys. Thank you. And don't forget to subscribe.